Nyob zoo rau peb cov niam cov txiv, cov neej cov tsav sawv daws. Hnub no kuv npaj tau ib zaj neej neeg ntev ntev los lawm yuav muab tham tuaj rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem na. Mas zaj neej neeg ntawm no muaj lub npe hais tias niam mus deev hluas los lom tus txiv tuag no na. Cia seb kuv ho yuav muab piav tau li cas. Zaj neej neeg ntawm no mas muaj qhov ntshai, qhov lom zem sib xyaw pes ntxaws nyob rau hauv. Tej xyoo 1981 82 ntawd peb nyob rau lub niag zos Huam Hem. Lub zos Huam Hem ntawd mas nyob rau sab Moos Cab. Mas peb niam thiab peb txiv peb pog peb yawg lawv yeej nyob lub zos ntawd ntev ntev los lawm, tab sis txheej niag zos thaum ntawd ces yeej tso me qaib npua nyuj twm nyob hauv zej hauv zos. Thaum lawv yuav noj zaub ces lawv cia li mus lawm xwb, ho lawv noj zaub tsau ces ho los pw hauv tej zej tej zos ces yeej yog muaj tej me quav qaib quav npua quav nyuj quav twm sib xyaw pes ntxaws nyob rau hauv tej zej zos hauv los yeej ib txwm nyob li ntawd lawm ces yeej tsis hnov tsw li na. Peb nyob rau niag zos ntawd no mas txoj niag kev uas niam thiab txiv lawv mus yuav khoom noj khoom haus xws li nyuag ris tsho hnav, nyuag ntsev noj, nyuag peb nua noj tej ntawd los yeej yog mus ntawm ib sab zos ntawd mus rau puag Moos Cab ces yuav Moos Cab los xwb. Ces mus ntawm Moos Cab ntawd mus rau tom peb lub niag zos ntawd ntshe kwv yees li ntawm 3 xuab moos ntau thiab thiaj li txog. Ces peb nyob lub nyuag zos ntawd no mas lub sij hawm ntawd ces nyuam qhuav xaus tsov xaus rog xwb ces cov kwv tij neej tsa uas tau ua tub rog lauj no ces nws ncaj qhov twg ces nws cia li nyob rau qhov ntawd lawm, tsuav yog muaj tib neeg nyob thiab ces lawv yeej nyob rau qhov ntawd ces yuav poj niam ntawd ces nyob ntawd mus li lawm os. Peb nyob rau niag zos ntawd ces muaj ib yim Hmoob Tsab ho nrog peb nyob. Nyob rau niag zos ntawd ces sawv daws yeej yog nyob ua zej ua zos. Tab sis nkawd ib niam txiv Hmoob Tsab ntawd no ces niam los haus yeeb txiv los haus yeeb na. Nkawd niam txiv ntawd mas ho yug tau ib tug me ntxhais xwb, ces nkawd ho yug tsis muaj me nyuam ces yug tau ib tug me ntxhais nrog nkawd nyob xwb, ces niam los haus yeeb txiv los haus yeeb thiab. Ces tus niam no mas yeej yog hom neeg zoo zoo nkauj na, hom neeg zoo zoo nkauj, yog tias yog tsis haus yeeb es tu cev mas yeej yog ib tug neeg zoo nkauj kawg nkaus li os. Ces nkawd ho haus yeeb ces txiv neej li no ces lawv ho xyuam tsis taug plhu ces yog mus nrhiav yeeb ntau zaus lawm no ces tsis tshua mus lawm, rau qhov hais tias yus twb haus tau tab sis thaum mus nrhiav yus ho mus nrhiav tsis tau no ces muaj ntsis txaj muag thiab ces yeej yog tso poj niam mus nrhiav, poj niam mas ntshe li ntsej muag ho tuab me ntsis ho xyuam taug plhu me ntsis ces cia poj niam ho mus nrhiav yeeb. Tej thaum niag txiv ho mus nrhiav, tej thaum niag poj niam ho mus nrhiav, tiam sis poj niam yeej yog mus nrhiav ntau xwb. Ces muaj ib lub niag caij nyoog ces nkawd tsis muaj yeeb haus lawm ces nkawd thiaj li mus nrhiav yeeb rau puag nraum lub niag zos Mus Os. Mus ntawm zos Mus Os ntawd rau nraud los yeej tsis deb luaj twg thiab os. Toom niag nruab nrab uas mus rau nraum lub niag zos Mus Os no ces kem ib nyuag koog hav zoov deb tsem tsawv thiab os. Ces yuav mus li kwv yees 3 xuab moos 4 xuab moos mas thiaj txog thiab. Ces thaum ub no ces lawv ho cov niam cov txiv lawv ho ua ib lub niag zos rau tom npoo roob tod, kev yuav mus rau lub niag zos Mus Os thiab no ces lawv pheej hu ua zos Hav Tauj no na. Tsis nyob ntev lawm ces ciaj Hav Tauj ces lawv cia li hu lub niag zos Hav Tauj no. Ces lub niag sij hawm ntawd mas cov niag neeg uas nyob rau hauv lub zos Huam Hem hauv no mas mus ua teb rau tod thiab, ces ho yog nyob ntawm kev thiab. No ces txoj kev no ho mus kiag hauv teb mus lawm thiab ces leej twg ho dua kev no los cov uas ua teb no ces yuav tsum pom thiab no. Ces zaum ntawd ces niag poj niam ho mus nrhiav yeeb rau puag nraum mus os ces niag poj niam ntawd nws hluas nraug, niag qub hluas nraug ho nyob nraud lauj, ces niag qub hluas nraug mas haus yeeb thiab ho tsis muaj poj niam thiab. Ces nws ho mus ua tau tiab yeeb ces nws ho muaj yeeb haus ces tseem mus nrhiav yeeb ntawm niag ntawd. Ces niag ntawd los kuj yog qub hluas nraug thiab kuj yog ib xeem thiab xwb, tab sis nws ho yog phaj kwv lawm no na. Ces mus nrhiav yeeb ntawm nws ces cia mus nrog nws pw ces nkawd yog qub nkoj qub nraug thiab lauj. Ces nkawd cia li sib deev na. Nkawd cia li sib deev ces hmo ntawd mas tsis paub tias pes tsawg teg li lauj. Ces los mus pw tau ob hmo rau ntawm niag kwv ntawd ces nkawd cia li sib deev ces muaj tseem ntawd ces niag hluas nraug thiaj li hais rau hais tias kom nws los tsev tso, nws niag txiv tub nkeeg lawm ces muab nws txiv los, muab nws txiv nrauj. Yog nrauj tsis tau ces kom muab los kom tuag nkawd mam sib yuav, rau qhov hais tias nws txiv nkeeg dhau lawm. Tham li ntawd rau ces nws pog los kuj tsis xav dab tsi thiab, nws pog cia li ua li nws hluas nraug ntawd hais thiab ces cia li los tsev. Hnub ntawd pw tau ob hmo ces hnub thib peb thiaj los tsev, ces los txog puag pem lub nyuam zos hav tauj ces qub teb ces toj siab ntawd mas yeej muaj cov niag tshuaj kub taw hnyuv os. Cov niag kub taw hnyuv ntawd ces los txog no ces cia li los mus khawb cov niag tshuaj hauv paus kub taw hnyuv ntawd ces lawv cov poj niam uas ua teb ntawd pom lawv thiaj nug hais tias, es koj ho khawb cov niag tshuaj kub taw hnyuv ntawm koj mus ua dab tsi? Cov niag ko yog tshuaj kub taw hnyuv lauj no ces nws tias, twb yog kuv niag maum npua mob mob ka lis, kuv yuav khawb coj mus rhaub ntxuav xwb os no ces nws pog khawb ces nws pog thiaj los lawm. Los txog tsev lauj mas hnub ntawd no mas muaj ib yim Hmoob Yaj nyob rau ntawd ces nws ho mus laij ces ho tua tau ib niag kauv los. Ces yim Hmoob Tsab ntawd no ces los dai lawv cov Hmoob Yaj ntawd xwb ces lawv yim Hmoob Yaj no thiaj li hlais tau ib nyuag daim dav li nyuag xib ntev li nyuag dos hais tias yim niag Hmoob Tsab ntawd no mas niag poj niam ne ces ho yog nkauj Hmoob Yaj thiab no. Ces nws txiv rawm hais rau nws tub tias, tub, koj nqa daim nqaij no khiav khiav mus rau yawg Nchaiv nkawd noj. Yim Hmoob Tsab ntawd mas lub niag npe hu ua yawg Nchaiv no na. Yawg Nchaiv nkawd noj no ces nws tub thiaj li txais nkaus tau qhov niag nqaij ces nws tub thiaj li khiav khiav mus ces cov niam txiv ho huam huam yeeb ces yeej yog yoo tau ob hnub ob hmo no ces yeej huam huam yeeb ces yeej tsis sawv li thiab ces ho mam li teb tom txaj ces mam li sawv los txais tau qhov niag nqaij ces cia li muab cia lawm xwb ces nws tub ho khiav khiav rov qab lawm. Ces ib nyuag pliag xwb na niag poj niam ho los txog. Ces txiv qhia niag poj niam hais tias xyov tub nkawd tua tau ib niag kauv na, hlais tau qhov nqaij tuaj tso pem ko, koj muab coj los ua wb noj no ces niag poj niam thiaj li rauv taws ces muab tau ib qho niag yeeb me me coj mus rau nws txiv ces nws txiv thiaj li taws teeb ces tseem muab tsuj, tseem muab tsuj muab tov ces nws niam thiaj li rauv taws ces thiaj li ua mov ua zaub hau qhov niag nqaij kauv ntawd ces nws ho muab lub niag kaim hwj coj los mus rhaub cov niag hauv paus kua tshuaj kuab taw hnyuv ntawd os, ces yuav npaj muab rau nws txiv haus ntag os ces muab rhaub tau ces ho ua mov tau thiab ces rau mov rau ces hu nws txiv tias kuv twb ua tau mov lawm, tsij tua teeb tom ko sawv los noj mov tso. Txiv tias ua tau haus yeeb li nyuam qhuav haus no xwb a, kuv twb rhaub tau me ntsis kua yeeb thiab ces muab kua yeeb coj los mus haus tso es. noj mov tas rau mam li rov qab mus haus dua. Ces niag niam tseem cia li mus muab cov niag kua tshuaj hauv lub niag kais hwj coj los hliv rau lub niag khob, thaum ntawd yog cov niag khob xiav xiav tuaj niag tes ces thiaj muab laub rau ib khob nqa mus rau hauv txaj ces thiaj li muab rau nws txiv haus. Txiv xav hais tias ntshe yog kua yeeb thiab no ces nws txiv cia li muab haus. Muab haus tas ces tua teeb ces thiaj tawm noj mov. Ces nyuam qhuav noj txog nrab xwb cas txhawm chim pes nrees ua tsis taus pa ne no ces nws txiv thiaj tias, Ub, cas ua zoo ua li no lauj, zoo li no yuav ua cas lauj, noj tsis tau mov lawm no ces nws niam thiaj li tawm plaws mus rau pem nraum zoov ces thiaj li hu sawv daws tuaj tias, Yog ua cas noj mov txog tos ho zoo li ntawd no ces lawv thiaj tuaj txog zom zaws no, yeej txheem chim pes daws ho yeej ua tsis tau pa li ntag, ua ib pas ib pas lawm xwb, ntsej muag xiav tas li lawm. Ces thiaj li nug tias yog ua cas no ces thiaj tias muab qhov nqaij kauv ntawd coj los ua noj, noj tas ces zoo li ntawd no ces, ub, ces ib me pliag xwb ces lawv cia muab zawm nkaug, zawm nkaug los tsis tau li ces ib pliag cia li tuag lauj. Ces cov kwv tij mam li tuaj ces kwv tij mam li xwb hauv paus hauv ntsis ces mam li tham hais tias nws mus nrhiav yeeb los mas nws ua tau mov ces nws muab qhov nqaij kauv no coj los haus, coj los haus es ua tau mov ces tsa nws noj mov xwb ces noj txog tos xwb ua li ntawd no ces ub, tos Hmoob Tsab cia li mus xwb tus Hmoob Yaj uas tua tau tus kauv ntawd ces lawv tus kauv ntawd no mas tsis yog lawv noj kheej os, lawv yeej muaj faib cov txheeb cov ze ntawd ib leeg ib qho ib leeg ib qho, tab sis lawv noj ho tsis ua cas na. Ces cov Hmoob Tsab kuj rov qab lawm ces rov qab mus sab laj lawm xwb, ces tsis pom qab yuav ua li cas ces tos tos ib me chim ces cov niag poj niam uas ua teb nraum zos Hav Tauj los lauj, ces ua cas Nchaiv nws ho cia li tuag lawm ces mam los nug tias, Es nws niam twb los nraum mus os los es los no khawb khawb tshuaj tom teb tod es los txog xwb cas nws txiv ho tuag? Es yog los txog nws yeej tuag nws ua ntej los yog los txog mam tuag? Ces lawv thiaj qhia tias, Twb yog los txog es nws los ua mov, nws los ua tau zaub es tsa nws txiv noj es no nws txiv mam li tuag no. Ces lawv mam tham tias, Ub, yog li ntawd los ces tsam ntsis niag pog los txog tom teb tod mas niag pog khawb hauv paus tshuaj kub tawg hnyuv tod niag pog mam li los lauj. No ces lawv cov Hmoob Tsab mam li tias, Puas tiag mas? Tiag li ntag. No ces lawv yeej tsis pub nws niam paub li os, lawv tham li no los yeej tsis pub nws niam paub li ces lawv thiaj li tso kiag ob tug hlua taws tsau hmo ntawd mus ti nkaus puag nraum teb lawv mus kuaj na, ub, lawv khawb tshuaj kub tawg hnyuv tiag voj. Ces thiaj nqa loo los ces coj los ceeb kiag rau cov kwv tij ces cov kwv tij mam li tshawb lauj kaub tais diav seb puas muaj tiag ces lawv mam tshawb tshawb ces nws xyov yuav ua cas thiab, twb tshawb rau nws txiv haus tas los ho tsis muab hliv pov tseg thiab ho. Ntsawm txawb ntsawm ntug cub ces lawv mus cem hlo lub niag kais hwj no has ntuj, cov niag tshuaj kub tawg hnyuv nyob hauv tiag. Ces teb ncaj qha mus rau tom yim Hmoob Yaj uas no lawv muab qhov nqaij kauv rau noj na. Ces lawv mus nug, lawv mus qiv hlua nyuj, lub sij hawm ntawd mas tsis muaj hlua li na, ces lawv ho ntswj ntswj tau cov niag tawv cev tau ib txog niag hlua, cov niag hlua coj los mus khi nyuj xwb ces thiaj mus qiv hlua. Ces lawv tsis qhia li thiab os. Ces yim cov kwv tij Hmoob Yaj ntawd thiaj li nug tias ua li qiv ua dab tsi ces lawv twb xoom xais na. Lawv yeej ntshai hais tias lawv muab nqaij kauv rau noj es cov Hmoob Tsab tuaj nug li ntawd mas ntshe yuav tau plaub li ntag no ces lawv yeej ntshai ntshai lawv lawm os. Ces lawv yeej sab sab laj lawm os. Ces tsis tas li ntawd no los lawv ho thov kiag yim Hmoob Yaj uas muab nqaij rau ib niam txiv nchaiv noj ntawd, Yim Hmoob Yaj mas txawj qeej os, ces thov Yim Hmoob Yaj nws tshuab qeej thiab. Ces ua li ntawd ces ntshai ntshai ces tshuab qeej tas yeej khiav rov qab tom tsev xwb ces thiaj mus qiv hlua ces thiaj nug tias ua li yog qiv zoo los qiv phem los ho qhia ncaj. Ces lawv tus kwv tij Hmoob Tsab ntawd thiaj tham ntxhi hais tias, yeej hais ncaj lawm, tuaj qiv no ces yog qiv mus khi neeg ntag. No mas peb tug kwv ntawd tog nws tuag los yeej vim yog tus niam lom. Tus niam lom mas tus niam mus nrhiav yeeb puag nraum mus os los mas tus niam los khawb tsuaj kuab tawg hnyuv tom kev los mus, ces muab nej qhov nqaij kauv coj los mus hau ces rhaub cov kua yeeb rau nws haus no los mas, tiam sis mas tsis yog rhaub kua yeeb ho yog rhaub cov niag kuab tawg hnyuv nrad rau nws txiv haus ces peb niag kwv thiaj tuag lawm no mas peb yeej nrhiav tau lav tham ruaj khov lawm no mas nej txhob ntshai tso, muaj xaiv muaj lus dab tsi los yeej tsis pub phav raug nej no ces lawv tsis pom qab ua cas, yog lawv ho muaj lav muaj tham lawv ho nrhiav tau ib qho chaw ruaj khov li ntawd lawm los tsis ua li cas no ces lawv thiaj li tsis muab thiab os. Tab sis cia nws mus muab nws xwb no ces thiaj qhia hlua ces lawv thiaj mus muab tau txoj niag hlua ces ncaj qha rov qab tom tsev ces niag niam mas nim quaj vwm laj vwm le, kuv txiv muaj tau kuv txiv, kuv txiv zoo nraug muaj tau kuv txiv zoo nraug li ntag. Nws txiv mas zoo nraug na, ho nws kwv mas tsis tshua zoo nraug tab sis mas nws kwv mas nws ho nquag thiab ho yog qub hluas nraug thiab no ces nws niam thiaj li los ua li ntawd. Nws quaj vwm laj vwm le, lawv los txog ntua lawv xa tib nplawg hlua rau nws pob tw mas nws niam mas ceeb tsis plhaw loj tsis loj, ua qhov nws suab nyiav tu nrho. Tig hlo los tias nej ntaus kuv ua dab tsi no ces lawv tsis hais dab tsi li, lawv tias koj tus txiv no tsis yog li cas tuag, koj muab lom tuag xwb no ces lawv ntiag kiag cov niag plaub hau, lawv rho tes zis kiag cov niag plaub hau, lawv tib ntiag ua nws pog tsa taw hlo ces lawv muab tsuj kiag npa kiag ntxeev tis qaib. Thaum ntawd cov neej tsa los yeej tuaj thiab os. Ces lawv muab nws khi kiag tau ces lawv mus zoj kiag txawb kiag pem qab nees ces lawv mam li nug ib tog zuj zus tuaj ces nws mam li qhia na, nws mam li qhia hais tias twb yeej vim yog tus hluas nraug ntawd no mas yog nws tus qub hluas nraug thiab, nws mus nrog los tus qub hluas nraug, nws mus nrog tus qub hluas nraug ntawd pw ces tus qub hluas nraug twb muab nws deev thiab, ntxias nws tias kom nws txiv mas tub nkeeg ces kom muab kuv los muab nrauj, yog kuv tsis nrauj no los kuv muab los kom tuag, wb yuav sib yuav no ces kuv los kuv thiaj ua li ntawd ces thiaj tuag no ces nws hluas nraug los thaum tuag ces hluas nraug cia li tuaj thiab lauj. Tuaj nyob hauv zos hauv thiab ces lawv tias tiag tiag li los vaj no ces yeej tiag yeej muaj li ntag. Lawv thiaj li tso neeg mus hu kiag nws hluas nraug kom mus tom tsev, lawv yuav muaj lus no ces nrog yawg tham no ces nim cav ncaj qha los mus ces txog ntua tod ces coj mus nres kiag ntawm nws niam ib sab ces lawv hais tias koj ntxias kom lawv tus poj niam muab lawv los tuag no ne puas yog? Koj tus niam tij no muab peb tus kwv no los tuag no ne, li cas no ces kom hais no ces tias ua li cas yuav saib tsis taus kuv, yuav lam tau lam hais, es kuv tus tij laug no es kuv niam kom kuv tus niam tij muab los kom tuag, kuv yeej tsis muaj lub siab khuv ua li ntawd li ntag. Ces niam hais tias hais li no xwb los mas, ua kua pim rau koj haus na. Yog hais tias koj tsis tau ua kuv lub pim no thiab koj tsis tau hais cov lus li ntawd li no ces kom zoo rau koj. Ho yog hais tias koj yeej tau ua kuv lub pim thiab koj tau hais cov lus ntawd lawm no ces kuv tuag peb tag kis, puv peb tag kis ces koj tuag lawv qab xwb mas no lauj. No ces niag thaub ntshai lawm ces thaub cia li tias, Yeej ua li ntawd kawg, yeej muaj li ntawd, tsis muaj ntau los yeej muaj me thiab. No ces lawv thiaj li xav qas nplawg hlua khi nkaus ces muab nkawd pav kiag ntxeev tis qaib mus tso kiag pem qab nees ces lawv mus txiav kiag cov pas ntoo uas luaj nkaus li ntiv tes coj los tso rau pem ces lawv suav txiv qeej ib tug, txiv nruas ib tug, ob tug kav xwm ib leeg ib tug, tswj kab pes tsawg leej pes tsawg tus, niam ua mov pes tsawg leej pes tsawg tus. Ces lawv faib kiag li no tso plhuav ntawm niag ncej nruas ces lawv txiav faib kiag ib qho tso plhuav rau ntawm ib sab qhov rooj ces cov txheeb cov ze leej twg tuaj ces yuav quaj tuaj quaj tuaj nyiav los nrho nws pas nws xa ob peb nplawg rau tso mam li mus nyiav no ces thaum twg cov txiv qeej, txiv qeej los tshuab qeej ces txiv qeej thaum nws pas mus xa ib leeg ob nplawg, txiv qeej nqa nws pas tso plhuav ntawd txiv qeej mam tshuab qeej. Txiv nruas yuav ntaus nruas los txiv nruas thaum nkaus nws pas mus xa ib leeg ob nplawg rau txiv nruas mam li los ntaus nruas lawm. Kav xwm yuav ua hauj lwm los kav xwm khaws nws pas nws xa ob nplawg rau mas kav xwm mam mus ua hauj lwm lawm. Cuab tsav los yog yuav los ua hauj lwm los cuab tsav nrho niag qws no xa ib leeg ob nplawg cuab tsav mam mus ua hauj lwm lawm. Tswj kab los ua ib yam, niam ua mov los ua ib yam. Cov kev neej kev tsav kev txheeb kev ze ntawd yuav tuaj hlub tuaj quaj tuaj nyiav los lawv yeej ntaus ib yam nkaus. Ces muab ib khub hluas nkauj hluas nraug ntawd ntaus ib hnub li ntawd xaus nkaus. Ces hnub tom qab ces qhua txws lawm na. Qhua txws ces mam no lawv txiav kiag cov pas luaj ntiv tes ntawd ob qhoo tso plhuav puag nram qhov rooj ces cov qhua tuaj ces lawv nqa mus nplawm ib leeg ib nplawg lawv mam li quaj. Thaum ntawd no mas muab thaum hnub qhua txws ntawd mas lawv muab ob niag hluas nkauj hluas nraug no coj mus khi rau nram qhov rooj lawm os. Ces cov qhua tuaj mus ua qhua ces tuaj txog nrad ces khaws pas xa ib leeg ob nplawg mam li mus nyiav. Tus twg tuaj los xa ib leeg ob nplawg mam li mus nyiav. Mas lawv ntaus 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 mas ob niag mas ntshai tsis ntshai mas niag hluas nraug ces tsis luaj twg, niag hluas nkauj mas zis mas dim pes nthav, ho tej ncej puab tej mas tsis da dej li thiab. Ces niag ncej puab los dub li dub thiab ces cov niag zis mas ntws cov niag ncej puab ntawd mas txaij zees li, dawb ib kab dub ib kab li lauj. Ces lawv muab nplawm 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 hnub qhua txws ntawd ib hnub tsaus ntuj na. Ces tag kis tswm tshav ces lawv thiaj li kwv niag txiv coj mus tswm tshav puag nrad ces lawv thiaj cab nkawd coj mus tiag qab nees nrad, tso hauv qab nees ziab tshav ntawd. Ces txog lub sij hawm, yuav txog lub sij hawm ces lawv cov kwv tij Hmoob Tsab ntawd thiaj li hais tias tus tuag no ces cia lawv mam khawb qhov lawv coj mus faus. Tab sis mas yog nkawd no ces kom nkawd mus khawb nkawd qhov es muab nkawd tua faus rau hauv no. Ces lawv muab nkawd ib leeg ib rab hlau ces lawv mus, nkawd mus khawb nkawd qhov ces mus khawb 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 tau qhov ces lawv kwv niag tuag lawm lauj. Ces kom nkawd mus sawv ze ze ntawm uas sab niag ntug qhov ntawd os. Lub niag sij hawm ntawd ces tseem muaj cov niag phom lawv ua tsov ua rog na. Ces lawv kom nkawd mus sawv ntawm ib sab ntug qhov ntawd es lawv muab tua es lawv muab faus rau hauv no ces lawv thiaj li txib nkawd mus ces mus sawv ntawd ces kom tig nraub qaum tuaj rau tom no ho tig xub ntiag rau puag tim ub ces lawv muab tua pov tseg no ces lawv thiaj li xa ob peb phom rau hauv lub niag qhov ces lawv tib tsuag taw ces rau niag hluas nraug niag hluas nkauj los ua ib yam thiab os. Ces nrov poog rau hauv ces lawv ho muab rub kiag txhais tes ces cov muab rub tawm plaws ces lawv muab av faus kiag rau ces lawv tias lawv muab tua tuag lawm tab sis mas lawv lub siab ces lawv tua tus xyw xwb no. Ces lawv muab rub tawm los lawm, tus niam los lawv yeej ua ib yam li ntawd ces lawv muab faus tas li ntawd ces lawv thiaj muab nws tuag coj mus faus tas ces los nyob nyob tom qab no tsis pub nkawd sib yuav thiab ces nyob nyob tom qab no ces ntshe lawv tua li ntawd tua raug nws plig lawm cas nws thaub cia li, niag hluas nraug cia li nyob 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 ces cia mob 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 ces cia li si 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 ces niag hluas nraug tuag lawm. Ces niag hluas nraug ces tas li ntawd lawm na. Ces tshuav niag hluas nkauj uas yog nws niam ces lawv muab khi tau muaj peb plaub hnub no ces ua thum yeeb tsawv tsawv thiab lauj. Ces nws cia li los haus me me haus me me tuav siav xwb ces nws mam li rog ces nws pog no mas tsis yog neeg phem ne, yog hom niag neeg zoo nkauj ces mam rog mam zoo nkauj tuaj mus lauj. Ces muaj ib niag kwv tij ua toj xeem, ces mas twb yog peb niag poj niam lawm nyob nyob rau puag nram Moos Aum, lub niag zos Moos Aum loj ces yawg thiaj li pom zoo nkauj ces thiaj yuav mus ua niam yau. Ces thaum nws twb yuav tus ntawd ntxiv thiab no ces twb yog plaub niag poj niam lawm. Ces coj mus zov qaib zov xa nas lauj, ces pheej mus nyob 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 li ntawd ces lub niag xa nas ntawd no ces ho muaj ib tug niag tub, ho yog hom niag neeg uas tsib caug xwb, tsis paub dab tsi, has lus ua tab ua tauv xwb ces nws pog mus txog pem ces nws txiv los tsis mus thiab, nws ho ua nom ua tswv thiab ces tsis muaj sij hawm mus thiab ces nws pog cia li mus deev niag tub hluas ntawd thiab lauj. Ho muab paum rau niag tub hluas no saib ces kom tub hluas lawv ua thiab no thiab ces tub hluas no los hom niag neeg ruam pes nrab li ntawd ces qau loj thiab lauj. No ces thiaj kom nws thaub ua ces hu yub nkawd nyob pem teb ces nkawd ua nkauj ua nraug niaj hmo sib txiag ces ua ces nkawd niag hluas nraug nws yeej tsis tham li thiab os. Ces nyob nyob muaj ib hnub ces nkawd ib niam txiv sib ceg ces sib ceg sib ceg sib ceg ces niag kwv tseem hais rau tias, Ub, koj txhob cem cem koj tus poj niam os, koj tus poj niam paum loj ho. No ces niag txiv tias, Es koj nim pom ntag. No ces niag tub ruam no thiaj tias, Kuv nyob pem teb mas niam tij kom kuv saib no mas niam tij paum loj kawg, kuv saib niam tij kom kuv ua no kuv ces kuv ua niam tij pem teb kawg mas niam tij paum loj txhob cem cem niam tij no ces, ub, yawg npau taws ces yawg thiaj li muab niag niam coj mus kaw, muab saib los mus ces yog niag niam mus thab, niam mus yuam kom niag hluas ntawd ua xwb ces thiaj mus coj niag niam coj mus kaw ces yawg tsis yuav lawm os. Thiaj coj mus kaw rau puag tom Moos Cab ces kaw tau ib lub xyoo ces puv txim ces muab tso rov qab los ua dog ua dig tham hluas nraug ua dog ua dig, khiav nkaum rau ub rau no, ncig lub nroog Moos Cab ntawd tau ib ntus tom qab no ces muaj ib tug Hmoob Xyooj nyob puag nram Thoob Khu, Thoob Hab Thoob Khu thiaj tuaj yuav lawm. Ces yuav mus ces thiaj mus nyob nyob nrad ces thaum yuav hais rov qab qees na los yuav tus tij Hmoob nyob rau tom Moos Os no mas twb yug tau ib tug ntxhais rau tod lawm thiab os no ces deev hluas nraug ces yawg mam muab nrauj ces tus Hmoob Xyooj ntawd nyob rau puag nram Thoob Khu ces yawg ho tuaj yuav ces mus nyob nyob ib ntus ces tom qab no ces txoj hmoo tsis muaj ces cia li tuag lawm ces yawg ho mus coj tus ntxhais Hmoob Lauj ntawd nyob rau tus txiv Hmoob Xyooj nyob ces ub txom txom nyem lauj. Tuag los tsis muaj dab tsi pam li ces lawv cov kwv tij Hmoob Lauj ntawd mas muaj ib tug muaj nyiaj ces thiaj li kom yawg los mus tua ib tug twm los yog ib tug nyuj rau tso, cia muab tus ntxhais rau yawg no ces nkawd ib niam txiv ntawd los ho yug tsis muaj ntxhais li thiab. Tus kwv tij Hmoob Xyooj ntawd thiaj li mus tua ib tug twm rau ces thiaj muab tus ntxhais ntawd rau tus kwv tij Hmoob Xyooj ntawd ua ntxhais lawm na. Ces tom qab no lawv khiav mus nyob rau 52 lawm. Ces tus ntxhais Hmoob Tsab uas tus txiv uas nws niam muab lom tuag ntawd los yeej yug tau ib tug ntxhais rau ntawd, ces tom qab no tus ntxhais ntawd ho yuav txiv pais Meskas lawm. Ho tus ntxhais Hmoob Lauj uas tus txiv ua toj xeem ntawd, tus ntxhais ntawd no los thaum uas tus txiv Hmoob Xyooj tuag tas ntawd no ces nws ho mus yuav tau ib tug txiv ces lawv ho pais Meskas lawm thiab. Ces niaj hnub nim no ces nkawd ob tug ntxhais ntawd mus Meskas tas lawm. Ces tus pog ntawd no ces nws lub neej ces los mus tuag rau puag pem thoob hab thoob khoo lawm. Ces ob tug ntxhais los kuj pais Meskas tas lawm thiab. Ces zaj lus sab sij huam no muab piav los xaus li no xwb es peb txheej tub ntxhais tshiab tam sim no ho tsis txhob ua li no lawm, tsis txhob ua li no es thiaj tau lub neej zoo. Zaj lus no ces muab xaus li no xwb es lwm niaj lwm zaus ho npaj tau no los mam li rov qab muab hais tuaj rau peb mloog ua kev lom zem ntxiv mus es noj qab nyob zoo nej sawv daws os.